Al-mabi' was-saman. Harga, ada harga dan ada barang. Oke. Rukun kedua ada harga, ada barang. Rukun yang ketiga al-ijab dan qabul. Ada ijab dan qabul. Telah kita terangkan sebelum ini, ijab dan qabul itu ada 4 jenis. Ya kan? Ijab dan qabul itu ada 4 jenis. Ada settingan kita punya jemaah yang tanya Ustaz, macam mana ijab dan qabul itu? Ada 4 jenis, tapi tidak ada kita punya jemaah. Kamu ingat kan? Ijab dan qabul ada 4 kata Ustaz. Cuma siapa yang boleh terangkan dengan Ustaz? Ijab dan qabul. Supaya kita boleh teruskan ini pengajian kita. Ada 4 jenis. Ijab dan qabul. Saya ingat yang sembahyang tidak ditanya. Ada ijab dan qabul, ada 4 jenis kata Ustaz. Rukun tadi ada 3. Tersekan ada pembeli, ada penjual, ada harga, ada barang, kemudian ada ijab dan qabul. Ini 3 saja. Tapi ijab dan qabul itu dia terbagi kepada 4. Yang pertama, mana dia yang mengingatkan. Kalau kita yang mengingatnya orang-orang tuanya ngasih saja. Ada dia yang mengingatkan. Kamu adik berapa umur? 28. Boleh aja. Yang pertama, dua-duanya mengucapkan, pembeli kata saya jual, pembeli kata saya beli. Oke? Yang pertama, pembeli kata saya jual, penjual kata saya jual, pembeli kata saya beli. Itu yang pertama. Yang kedua, pembeli kata saya jual, penjual kata saya jual, pembeli tidak ada cakap apa-apa. Boleh kan? Penjual kata saya jual, pembeli tidak cakap apa-apa. Oke? Yang ketiga, penjual tidak cakap apa-apa, pembeli kata saya beli. Berapa? 3 saudara? Oke. Yang keempat, dua-dua dia senyum. Artinya reda itu, kan? Reda sebab itu syarat jual beli nanti dia akan termasuk reda di situ. Jadi ini 4. Ijab qabul dalam jual beli ada 4. Kalau ijab qabul dalam nikah tak boleh, mesti kau terus terang. Tapi ijab qabul dalam jual beli ada 4. Beringat adik? Coba terangkan yang Ustaz. Nanti kalau di sini yang tak ingat nanti boleh ucap nanti kita. Saya jual, pembeli cakap saya beli. Okey, itu yang pertama. Dua-dua ucapkan. Okey. Pembeli cakap saya beli. Coba lagi. Saya menjual, saya cakap saya jual, pembeli cakap saya beli. Itu yang pertama kan? Oke, yang kedua? Saya jual, pembeli dia. Oke, bagus. Pembeli dia. Oke, yang ketiga dua dia. Yang keempat? Itu yang keempat. Pembeli saya jual dia. Pertama, jual beli. Jual dia. Ini kita punya kursi itu jawab sudah. Oke, boleh kan? Boleh kan? Oke, sekali lagi kita punya syekh ini nanti. Pertama, Ustaz dengan saya akan jual beli. Saya cakap saya jual. Ustaz cakap saya beli. Kedua, saya cakap saya jual, Ustaz diam. Oke, bagus. Ketiga, Ustaz cakap saya beli, saya diam. Oke, bagus. Keempat, dua-dua diam. Bagus. Cantik. Jadi ada rujukan dia. Rukun kata Ustaz ada 3. Ya kan? Rukun ada 3. Bukan Ustaz ini mau memalukan ini, tidak. Bukan Ustaz bermaksud
jalannya kalau kita tak faham benda ni. Kita kena faham benda ni. Ini perkara asas dalam jual beli, perkara asas. Yang ke rukun jual beli ada 3 berdasarkan kita sudah faham kan? Okey. Minta maaf saya beli sekali lagi rukun jual beli ini. Mana kata-kata, takut kata-kata. Kan asal. Okey sih. Rukun jual beli. Adik, rukun jual beli. Adik berapa bulan? Adik ke abang kan? Hampir. Jadi macam mana beri? Siapa yang ada lebih muda ini? Siapa ada orang muda? Boleh ingat ya? Rukun jual beli ada 3 batasan. Yang pertama ada penjualan. Okey, bagus bang. Abang bagus. Okey. Ada penjual, ada pembeli. Yang kedua ada harga, ada barang. Bagus. Ada harga, ada barang. Yang ketiga, okey, apa? Bagus. Okey. Boleh, alhamdulillah. Ini kita boleh jalan dulu. Okey, kita pilih syarat. Syarat ada 7. Jadi kena kuat dengan sekitar. Syarat itu ada 7. Yang pertama at-taradi, riba antara pembeli dengan penjual. Sebab itu kan Ustaz tadi, kalaupun pembeli dan penjual itu tidak cara apa-apa, tapi senyum, dua senyum ataupun dua okey lagi. Artinya riba, kan? Walaupun orang dalam cakap. Yang kedua, jaz atau tasarruf. Artinya orang yang mengadakan urusan jual dan beli ini mestilah orang yang layak daripada sudut syarak. Artinya bukan budak-budak. Kalau budak-budak kalau sekadar 10 ringgit ke bawah boleh. Kalau budak-budak sekadar 10 ringgit ke bawah boleh. Kita suruh mat. Mereka potong bapak dulu pergi beli gula sana. Gula mungkin 1 kilo ada dalam 5 ringgit porsinya. Syukur 5 ringgit boleh budak-budak. Artinya bawah 10 ringgit. Tapi kalau yang mahal-mahal itu tak boleh. Rumah, kereta, pergi jam, itu tak boleh. Dia kena kurang tu yang membeli. Kalau itu tak boleh. Jadi orang yang mengadakan urusan jual beli itu sama ada yang menjual ataupun yang membeli mesti orang yang layak sudut syarat. Itu yang kedua. Yang ketiga, mamlukan taman. Barang yang ingin dijual itu, barang yang ingin dijual oleh penjual itu mesti miliknya sepenuhnya. Dia tak boleh jual barang orang lain. Tidak juga dia boleh jual barang orang yang dia dicuri. Sekarang kita orang-orang muda ini tidak kira apa dia bantai dicurinya jual. Itu tak salah. Sebab bukan milik dia sepenuhnya. Jadi barang itu mesti dia memiliki sepenuhnya, milik sepenuhnya. Itu yang ketiga. Boleh. Yang keempat, mana syariah. Artinya sesuatu yang ingin dijual itu dia memberikan faedah segi sudut syarat, sudut kehidupan kita. Sebab kita Islam ini ada barang-barang yang kita tak boleh macam kira tidak bernilai dan kita macam apa kan, babi, ganja itu tak boleh. Tidak ada nilai bagi kita orang Islam, tidak ada nilai itu barang itu segi sudut syarat. Tidak ada nilai barang najis atau apa. Yang keempat, maqdurah taslim. Barang itu mampu untuk kita serahkan kepada pembeli sekiranya kita menjual kepada dia. Kursi, ada kursi. Meja, ada meja itu. Ikan, ada ikan itu. Kalau kita menjual, mat aku jual sama kau, ikan 3
diserahkan. Dan yang keenam, barang itu mestilah barang yang jelas. Yang dijual, dia mau jual barang jam puas, mesti jam puas. Jam Rolex, mesti jam Rolex. Jangan dia kata, mak aku jual sama kau barang jam ini jam Rolex. Tiba-tiba jam peso pula, tidak boleh. Mesti barang itu barang yang jelas. Mak aku jual sama kau kereta BMW. Tiba-tiba dijual yang kereta Proton saja, tidak boleh. Artinya barang itu mesti barang jelas. Yang ketujuh, harga barang. Harga barang itu kalau contohnya 3.500, 3.500. Aku jual sama kau 3.000, dia bilang 3.000 ke atas. 3.000 ke atas tidak menentukan harga barang itu sebenarnya. Mana boleh disebut 3.000 ke atas? Tidak boleh 3.000 ke atas. Artinya mestinya aku sebut harga barang itu berapa mau? 3.500 kan? 3.600. Kalau kau jual hanya 3.000 ke atas tidak boleh. Ya, mesti jelas keluarga. Oke, 7. Boleh ya? 7 boleh? Boleh ya? Adik? Coba ulang sekali. Jadi masalah wadah. Kalau stop ini hari itu. Oke, saya ulang sekali lagi ya. Kata Ustaz yang pertama, redha, keridaan. Jadi kita bagi ringkasnya. Yang kedua, orang yang mampu untuk ini macam mana ringkasnya. Orang yang waras, orang yang layak mengadakan urusan jual beli. Orang yang layak mengadakan urusan jual beli. Yang ketiga, barang itu milik sebenarnya dia. Artinya pemilikan barang. Pemilikan barang. Satu, rela. Kedua, mampu untuk mengadakan urusan jual beli. Yang ketiga, milik sepenuhnya. Yang keempat, barang itu mesti berharga dari segi syarak. Yang keempat, barang itu mesti berharga dari segi syarak. Yang ketiga tadi, barang itu mesti dimilikinya. Yang kelima, barang itu mampu untuk diserahkannya. Yang keenam, harga jelas. Yang ketujuh, barang jelas. Boleh? Boleh? Boleh kan? Sekali lagi banget. Yang pertama redha. Yang kedua, orang yang boleh mengadakan urusan jual beli di sudut syarak. Yang ketiga, barang itu mampu untuk diserahkan. Yang keempat, pemilikan penuh. Yang kelima, barang itu berharga dari sudut syarak. Yang keenam, harga jelas. Yang ketujuh, barang jelas. Okey? Boleh bang? Barang jelas. Barang nyata. Barang jelas. Maksud dari saudara tadi, kalau jam itu jam boleh, jam jaga keesokan. Okey? Boleh kan? Boleh kan ni? Siapa yang tidak membuat rujukan? Share? Boleh kan? Boleh kan? Adik boleh? Coba adik ulang. Okey, bagus. Okey. Sini Pak, di sini. Tidak ada proposal dengan. Minta maaf, Ustaz, bukan mau mengujuk ulu sama kamu ini, supaya kita jelas kita punya, bila kita berjalan kita boleh faham teman-teman. Okay. Ya. Ya. Okey.
Ya. Ya. Oke. Oke. Alhamdulillah. Oke ya. Kita beri rujuknya itu syarat-syarat. Namun Hanafi membahagikan transaksi menjadi 3, yaitu transaksi sah, transaksi rusak, dan transaksi batal. Ini Hanafi. Kalau kita dalam mazhab Imam Syafi'i, dia terbahagi kepada 2 sahaja, transaksi sah dan transaksi yang batal. Hanafi dia tambah 3 lagi. Penyebab utama perbedaan antara majoriti ulama fiqh dengan mazhab Imam Hanafi adalah pemaknaan atas larangan agama terhadap transaksi tertentu. Apakah sesuatu perbuatan yang dilarang oleh agama identik dengan tidak sah? Dengan kata lain, tidak perlu dipertimbangkan lagi dan terjerembab ke dalam dosa. Artinya di sini Imam Hanafi ini menambahkan, dia sebenarnya dalam urusan jual beli itu kata Ustaz, dia sah ataupun tidak sah saja kan, tapi Hanafi kata dia adalah batal. Hanafi mengkategorikan yang tidak sah itu apakah dia melibatkan hukum di dalam agama, artinya berdosa apabila barang itu tidak sah. Contohnya kata Ustaz, bila kita menjual arak, kita menjual arak, adakah di dalam Islam kita menjual arak itu sah hukumnya? Sah hukumnya menjual arak itu? Segi syarat tadi kita ikhlas kepada syarat tadi, sah dan tidak sah? Tidak sah kan? Sebab yang dijual itu barang yang melanggar dengan syarat, yang tidak ada nilai segi sudut syarat, tidak sah. Apakah ini melibatkan hukum dosa di dalam mazhab Imam Hanafi? Apakah kita menjual arak itu melibatkan hukum dosa? Iya kan? Kalau menjual itu ulama dia kata batal, artinya batal cukup, tidak boleh otomatik kan? Tapi kalau di dalam mazhab Imam Hanafi dia kata tidak sah. Tapi kalau berlaku perniagaan, dia tidak sah tapi melibatkan dosa, artinya boleh jalan. Faham tak? Artinya contohnya si Ahmad, penjual arak, si Karim membeli, dua-dua Islam ini, dua-dua Islam. Karim pun Islam, si Ahmad pun Islam. Bila si Karim membeli daripada si Ahmad arak itu, kan penjualan ini sebenarnya tidak sah. Tapi adakah dia boleh berlaku? Boleh berlaku. Dan kedua-duanya mengandung dosa. Tapi kita di dalam mazhab Imam Syafi'i tidak boleh batal, otomatik batal. Faham? Itu perbezaan antara kita dalam mazhab Imam Hanafi mengenai sah dan batal. Perbezaan dia. Majoriti ulama fiqh berpendapat bahawa larangan agama atas transaksi tertentu sama artinya dengan tidak boleh mempertimbangkan lagi sama sekali dan berdosa orang yang melakukannya juga. Itu bagi kita sudah terangkan, bagi kita tak boleh batal-batal, tak boleh teruskan ke pernikahan. Juga tidak ada perbedaan antara larangan mengabaikan salah satu rukun transaksi dan larangan dari melakukan sesuatu yang menyebabkan tidak sahnya sebuah transaksi berdasarkan kepada sabda Nabi SAW. Barang siapa yang melakukan satu perbuatan bukan dari ajaran kami, man amila amalan laisa minna fahuwa rad, di dalam hadis Nabi SAW. Siapa melakukan satu perbuatan amalan di dalam agama kami bukan daripada agama kami, maka dia tertolak, kata Nabi SAW. Artinya macam kita katakan tadi, penjualan arak itu tidak boleh. Dan di dalam agama kita tak boleh dijual arak. Apapun tetap batal, otomatik batal. Tak boleh. Adakah demikian? Selama satu perbuatan menyalahi perintah agama, maka perbuatan itu dikategorikan ataupun dihukumkan sebagai batal, baik kesalahan itu terjadi pada hakikat perbuatannya atau keteriannya, maupun juga perbuatan itu merupakan ibadat ataupun muamalat. Begitu juga yang berbentuk muamalat.
Macam kita di dalam kita sembahyang kan, bila kita mengatakan kita dalam kita sembahyang Allahu Akbar, bila kita sembahyang terpok lagi, artinya bahasa kasar kita tertentu. Ada yang kita punya sembahyang sah, tidak sah, batal, ya kan? Sembahyang kita tahu batal, kan? Apa itu juga dalam urusan jual beli? Dia kalau seperti kata batal, tidak sah, tidak boleh kita teruskan benda itu. Akan tetapi Hanafi berpendapat bahawa kadang-kadang larangan agama mengenai satu transaksi tertentu bisa berarti orang yang melakukannya berdosa tanpa membatalkan transaksi itu sendiri. Nah, ini yang kita bicarakan tadi, kan? Yang macam jual beli arak, kadang-kadang ini melakukan itu selesai. Itu adalah kadang-kadang di dalam bab-bab yang tertentu terdapat perbezaan pendapat di kalangan para ulama mengenai satu-satu perkara ini. Terutama contohnya dalam bab-bab ibadat kita ada perbezaan pendapat di kalangan para ulama. Macam kita bersentuh kulit antara laki-laki dengan perempuan dalam mazhab Imam Syafi'i berarti batal. Untuk kita batal. Tapi di dalam mazhab Imam Maliki, tidak batal. Di dalam mazhab Imam Hanafi pun tidak batal. Apa perbezaan antara mazhab Imam Maliki dengan Imam Hanafi apabila bersentuh kulit antara laki-laki dengan perempuan? Imam Hanafi mengatakan kalau bersentuh kulit antara laki-laki dan perempuan itu dan tanpa syahwat tidak batal. Hanafi kata, tanpa syahwat tidak batal dia. Hanafi. Tapi kita dari Syafi'i itu kita batalkan. Maliki mengatakan walaupun tak syahwat bersentuh kulit antara laki-laki dan perempuan, walaupun dengan syahwat berdosa. Bersentuh kulit antara laki-laki dan perempuan dalam mazhab Imam Malik tidak batal. Itu dia punya perbezaan. Nampak perbezaan ulama kita mengenai satu-satu perkara berkaitan dengan ibadat. Berkaitan dengan ibadat. Jadi susah kadang-kadang kita mengenai perkara. Contohnya dalam macam kita Imam Syafi'i, bila kita pergi ke masjid, kita nak turunkan, kita nak dakwahkan kita punya tangan, berdarah kita. Batal wudu kita. Batal tak? Dalam mazhab Imam Syafi'i tidak batal. Ya, tapi dalam mazhab Imam Hanafi batal. Boleh kan? Jadi kadang-kadang perbezaan pendapat ulama itu yang mana kita merasakan dia yang mudah, itulah kita boleh ikut. Yang penting kita faham itu daripada mazhab mana. Sebab itulah kita kadang-kadang bila kita melakukan satu-satu ibadat di dalam Islam ini, sekiranya kita merasakan satu kesusahan, tapi ada pendapat ulama lain yang boleh kita ikut, silakan, tidak ada masalah. Macam kalau kita kelangkaan sembahyang subuh, kita begini subuh, Allahu Akbar, kan? Dan kita baca ini dua iftitah, baca terus Bismillah, turun Subhanallah rabbil azim, Subhanallah rabbil azim, sami Allahu liman. 20 pun tak baca, terus saja. Dengan niat kita ikut dalam mazhab Imam Malik ataupun Hambali, boleh kan? Boleh. Sebab kalau kita membaca 20, baiklah habis tu baru. Ya. Sekarang macam mana? Kita mau keluar daripada agar kita punya subuh tidak terlepas, jangan baca 20. Ustaz ini mengajar pula semua ini. Indah, kan? Terpaksa, darurat tu. Apa harus ini? Darurat ini. Kalau kaki duduk di jalan, kalau sudah talapak macam itu, dah ada sudah 20. Hantam saya ikut mazhab Imam Hanafi. Boleh? Boleh begitu, tidak ada masalah. Tidak ada masalah. Ajarkan kita kadang-kadang lambat sembahyang maghrib. Kan ini mau kita sembahyang isya. Kan di akhir-akhir sudah di rakaat yang ketiga itu sudah duduk mau tahiyat akhir, orang mau at-tahiyatu Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Tidak sah. Ya kan? Syafi'i kita katakan tidak sah. Mesti juga Assalamualaikum warahmatullahi Allahu Akbar. Okey. Ya, itu sah. Syafi'i. Tapi Hanafi dia kata selagi kau sudah berada di ujung-ujung sembahyang kau, kan bukan boleh. Artinya kita punya sembahyang itu dikira dalam mazhab Imam Hanafi. Hendaklah kita sembahyang 2 kali. Ya, hendaklah kita sembahyang 2 kali. Tak sah punya sembahyang, tidak sembahyang. Cukuplah kita ikut mazhab Imam Hanafi yang mengatakan itu sembahyang sah. Ya, mari kita mengatakan sah. Tidak ada masalah sekali dah. Itu kadang-kadang kita kena faham pendapat ulama dalam satu-satu masalah fikih. Kalau kita faham, senang aja. Agama ini bukan menyusahkan, agama ini menyenangkan. Ada pendapat ulama yang senang, kita ikut yang senang. Tidak ada masalah. Ada apa soalan? Ada soalan yang boleh kita bincangkan? Ada soalan bang? Ya. Saya ada soalan tapi kita balik baca dulu. Saya ada soalan bab lagi. Bab? Ada saya untuk mengenai saya mengenai saya ingin tahu. Aku boleh Ustaz. Soalan Ustaz ada yang lebih arif daripada pertama soalan saya mengenai tabayun. Apa dimaksudkan dengan tabayun itu? Boleh tolong Ustaz jelaskan mengenai tabayun. Maksud tabayun. Tabayun ini ada diterangkan di dalam ayat surah Al-Hujurat. Kalau tidak silap Ustaz, mana Ustaz yang hafiz ni. Dia firman Allah Subhanahu wa taala yang mengatakan a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ada fatabayyanu, dia kata wahai orang-orang yang beriman, apabila datang kepada kamu orang yang fasik, maka hendaklah kamu selidiki dulu. Selidiki dulu apa yang dimaksudkan dengan tabayyun di sini. Selidiki dulu artinya kita perlu ambil tahu benda. Kita perlu jelas benda itu, baru boleh kita buat hukum. Jangan kita tak tahu benda itu, kita menghantam saja, mengeluarkan hukum begitu tanpa tahu perkara yang sebenarnya. Itu diharapkan di dalam Islam. Sebab itulah hukuman yang kita jatuhkan ke atas seseorang dengan seorang yang berbeza, dengan seorang dengan seorang yang lain itu berbeza di dalam Islam. Datang seorang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada dia sahabat itu minta nasihat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Isbir, sabar." Datang yang lain kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan yang sama, dia kata, "Ihtarim walidik." Hormati kedua orang tua. Keadaan dia sama, tapi hukum yang dijatuhkan oleh Nabi SAW berbeza. Kenapa? Dia berdasarkan kepada keadaan seseorang. Sebab itu kata Ustaz, kita kena tahu Nabi SAW, walaupun dia biasa diri, dia itu kasyaf. Bukan macam kita ini, dia kasyaf. Artinya Nabi SAW tahu artinya dia berlaku disebalik daripada itu. Keadaan diri seorang pun Nabi SAW dan tahu. Kita tak boleh, kita mesti tabayun dulu, tahu dulu keadaan, dan baru kita menjatuhkan hukuman. Kalau kita tak tahu keadaan, tak boleh. Tak boleh. Sebab itulah di zaman Khalifah Umar bin Khattab, di zaman yang mana zaman dia ini berlaku kebuluran, zaman kebuluran, orang mencuri. Umar radhiyallahu anhu tidak otomatis potong tangan. Ini jatuhkan hukuman, potong tangan. Tidak. Umar panggil, kenapa kamu mencuri? Ditanya, kenapa kamu mencuri? Dia beritahu, aku mencuri sebabkan istri pun nak makan, anak pun nak makan, dalam malam, semua. Umar bukan lagi potong tangan, tapi ini berhenti semuanya. Begitu. Jadi artinya kita ini bila kita melihat hukuman, mesti kita tahu dulu hakikat sebenar keadaan itu. Jangan kita tak tahu. Arab punya jatuhkan hukuman tanpa kita tahu keadaan sebenar.
dari segi gelaran fasik, hubungan dia dengan Allah dari salah satu orang itu bukan kita menilai dia daripada tidak sholat. Pertama, memang pun dia tidak sholat, tapi bolehkah kita mempercayai orang yang sebegini? Sebab boleh dikatakan orang fasik. Jadi kalau dari segi itu, bolehkah kita mempercayai apa dia kabarkan dengan sebagai kita seorang yang memahami hukum-hukum Allah, tapi kita bertanya kepada orang fasik ini, adakah kita boleh mempercayai dia sepenuh apa yang dia perkatakan kepada kita, apa yang dia sampaikan? Bagus soalnya. Tentang orang fasik. Kamu tahu fasik ini apa dia? Nah, sebelum kita jawab persoalan, kamu tahu fasik itu apa dia? Contohnya macam ini, kamu punya sahabat ini, dia kata dalam waktu sembahyang, mari kau, aku juga dapat ikut sembahyang kau. Orang pergi sembahyang kau ni lihat pula ni, kan? Macam mana kalau sembahyang? Ustaz, aku tak percaya sembahyang ni wajib. Aku tak percaya sembahyang ni wajib. Dia cakap tu. Dia kata aku tak percaya sembahyang. Kita di dalam Islam, sembahyang tu wajibkah sunatnya? Wajib. Kan? Wajib dalam sembahyang kita dalam Islam. Tapi dia kata, siapa kata ini? Aku tak percaya ni sembahyang wajib. Yang begini jadi hukumnya kafir, kufur. Macam orang kafir tidak percaya kita punya ibadat itu kufur. Mari kau, kenapa kau tak sembahyang? Aku malas kau sembahyang. Banyak orang malas kau sembahyang. Kau ni mati dia, kau percaya kau kayak sembahyang percaya saat ini kau ni tapi kau. Ini fasik orang macam ini. Orang macam ini fasik. Dia tahu sembahyang wajib, tapi dia tidak menunaikan. Macam-macam alasan dia. Ini orang yang fasik. Artinya orang fasik ini dia melanggar hukum Allah Subhanahu Wa Taala. Ya kan? Ya kan? Jadi melanggar. Suruh sembahyang, macam-macam alasan dia. Ya kan? Jadi artinya dia fasik. Bila fasik ini, kalau berdasarkan kepada hukum Islam, dia punya kesaksian dia. Syahid dia tak boleh diterima. Orang yang fasik itu dalam hukum Islam betul. Orang yang fasik kesaksian dia, kamu faham kesaksian dia? Saksian ini artinya kita bila menuduh seorang perempuan berzina, kita mesti ada saksi. Ya kan? Jangan usir dia harus pakai macam aku dapat berzina pun. Kau saksi kau mana? Saksi datangkan saksi dulu. Faktor bi'arba'ati syahadat, datangkan 4 orang saksi. Kalau tidak mampu 2 orang saksi. Jadi kalau yang versi fasik itu, aku jadi saksi. Ini tidak boleh diterima. Orang yang fasik tidak boleh diterima dia punya kesaksian, sebab dia fasik. Artinya dia melakukan maksiat kepada Allah SWT, melanggar hukum Allah SWT. Tidak boleh diterima. Jadi kalau artinya dia tidak boleh diterima dia punya kesaksian dalam apapun di dalam agama, kita tidak diterima. Kita mau cakap besarnya. Saya berkata tadi itu hukum Islam. Orang yang fasik dan dosa tidak boleh kita terima dia punya kesaksian. Apapun memberikan daripada dia tidak boleh terima. Kita tidak selidik dulu. Aku nampak sial itu si Ibrahim. Aku tengok dia main belian ke sana. Kau ni biar betul kau ni. Kalau orang fasik tidak boleh dipercaya. Minta maaf. Dia silap-silap dia dengki sama Ibrahim. Dia sakit hati Ibrahim. Dituntutnya sebelah Ibrahim itu yang mulia. Padahal Ibrahim tadi sorok. Tak boleh. Jadi ya. Apa perbedaan dia munafik sama fasik? Terus ya bagus. Munafik ini dia orang yang berpura-pura, Pak. Orang yang berpura-pura. Di zaman Nabi SAW banyak orang-orang munafik. Antara sembahyang yang sukar untuk kita kerjakan. Mungkin kalau sekarang ini kita rasa betul leceh biasa.
Kan sembahyang subuh mungkin kalau mobil tertib pun ada lampu, kan ada semua, kan senanglah sikit. Cuma beratnya mau pergi sembahyang subuh itu saja. Kan kalau di zaman dulu susah mau pergi sembahyang subuh di gelap, begitu dia mau pergi sembahyang maghrib, susah gelap. Jadi ada orang-orang yang sembahyang maghrib bersama dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi di samping daripada itu, orang tidak suka Nabi, tidak suka Nabi, tidak suka Islam. Apalah ni? Tapi kami itu sembahyang. Itu semua apa ini sembahyang yang semuanya? Tak ada benda kita dapat. Tak ayam pun tidak dengan sembahyang. Hanya mengakhir. Berpura-pura. Nampakkan dia segi depan kita bagus, segi depan kita bagus. Di belakang mati tak boleh. Orang yang macam ni, dikecapnya apa tu? Oi, kau tengok pengurusi bukan depan, pengurusi bagus jadi, aku nampak sorok pengurusi bagus di belakang mati pengurusi. Itu pengurusi tak pun atau jadi dia hantarnya pengurusi. Ini munafik ni orang. Kita apa pengurusnya? Contohnya ya, orang munafik macam itu, berpura-pura. Yang fasik ini nampak terang-terang, dia mengatakan terang-terang, tapi yang munafik ini berpura-pura. Bagus tentang kita, belakang kita mati dulu. Kau tengok sekali, kau tengok ceramah itu. Di depan-depan Ustaz bagus ceramah. Okey kan? Itu contoh yang bisa diberikan, contoh seorang. Jadi kalau boleh, jadi jauhin daripada kita. Sama ada kita munafik ataupun jadi orang yang fasik. Jangan jadi orang macam ini. Ini orang-orang yang ibarat di dalam surat Al-Luqman ayat yang ke-63 Allah SWT berfirman, wa qadimna ma 'amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Kami terima amalan-amalan yang telah lakukan itu, tapi kemudian kita menjadikan amalan-amalan mereka itu seperti debu yang berterbangan. Dan ada lainnya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Orang-orang yang macam ini. Jadi jangan kita jadi orang-orang yang munafik ataupun jadi orang-orang yang fasik. Kalau kita mau cakap bagus-bagus. Kalau di belakang, di depan kita cakap kursi bagus, di belakang kursi bagus. Bukan di depan kursi bagus, di belakang kursi diangkat. Tidak boleh. Ya, itu tidak boleh. Itu. Ada lagi? Ya, silakan. Seseorang pernah berkata, dia bilang kalau Nabi masuk di Sabah ni, dia kata kalau dia Nabi masuk di Sabah mengajar, mesti juga betul ni, tak boleh dari tahu ni. Mesti kalau Nabi sekali tu masuk mengajar di Sabah, mesti ambil tahu ni. Dan apa status yang pernah orang mengatakan ni? Oh, ya. Perlu kita tahu bahawa hadis-hadis Nabi ini merupakan sumpah hukum. Hadis Nabi merupakan sumpah hukum Islam yang kedua. Ya, yang pertama Al-Quran, yang kedua hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadis-hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ini datang daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, dan Al-Quran pun datang daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Walaupun banyak pertikaian di kalangan para ulama-ulama yang jahil tentang nuzul Quran ini. Tapi kita adalah Ahlussunnah wal Jamaah. Etika kita, Quran dan hadis datang daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bila dia datang daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang merupakan sumber utama di dalam Islam, apa yang kita mau daripada dia? Apa yang kita mau daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Mungkin di zaman dahulu bila kita mau mengajar agama ada tauhid, tapi sekarang ini ada tauhid.
Tujuan utama Tauhiyah itu kita adakan untuk mencegah orang itu bercakap di luar bidang agama yang sebenarnya. Di luar bidang agama yang sebenarnya. Sebab itulah kita panggil orang untuk interview, kita tengok dia punya sijil. Bukan sembarangan kita tengok dia punya sijil, kita tengok dia punya kemampuan untuk menjawab satu-satu masalah agama. Lalu saudara Nabi SAW, apa yang mau tanya sama dia? Al-Quran memang dia punya, hadis memang dia punya. Kalau orang yang mengatakan bahawa Nabi SAW hidup di zaman ini, dia kena ambil tauhiyah ini orang ini. Minta maaf saja. Ini payah ni orang. Apalagi kamu ni Nabi SAW ada tauhiyah. Al-Quran berapa? Kamu akidah kau yakinkan Nabi SAW itu datang dengan wahyu Al-Quran, datang dengan hadis Nabi SAW. Kau yakinkan? Kalau yakin cukup, habis cerita. Buat apa kau suruh dia? Beritahu dia. Astagfirullah. Ini orang itu macam menghina Nabi SAW. Macam menghina Nabi SAW. Mana boleh kita cakap macam itu? Kalau tidak ada Nabi SAW, sahabat pun tidak ada. Para tabi'in, imam-imam yang muktabar, Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Hanbali, Imam Hanafi, Imam Az-Zahiri, Imam Zahiri, Imam Dawud, Imam Nasai, Imam Bukhari, semua ada pada Nabi Nabi. Apalagi Islam itu mau sampai kepada kita. Jadi jangan mempertikaikan Nabi SAW. Nabi SAW merupakan sebuah hukum yang tertinggi di dalam Islam. Ahli Sunnah wal Jamaah. Kita ahli Sunnah wal Jamaah jangan pertikaikan Nabi. Kalau mempertikaikan Nabi itu dia bukan ahli Sunnah wal Jamaah. Macam dulu satu orang yang bernama Salman Rushdie kan nama, yang mempertikaikan hadis Nabi SAW. Dia kata hadis dan Quran dia. Ini tak boleh. Salman Rushdie kan nama orang. Ya. Salman Rushdie. Bukan. Dia menyatakan Al-Quran daripada setan. Yang menyatakan hadis tidak ada itu Kasim yang Malaysia. Oh, yang Kasim itu kan? Ya, itu yang Kasim itu yang dikatakan dari hadis. Itu tak boleh. Mana boleh kalau Kasim Ahmad? Yang Kasim Ahmad. Mana boleh pertikaikan macam ini? Anda pertikaikan ini merupakan sumpah di dalam Islam, sumpah hukum dalam Islam. Kau mempertikaikan dan mempertikaikan salah satu daripada hadis hukum Islam. Islam pun tidak boleh diterima. Ini sebuah hukum dan Islam. Jadi jangan pertikaikan Nabi, jangan pertikaikan hadis, jangan pertikaikan Al-Quran. Kita ahli Sunnah wal Jamaah harus percaya dengan itu. Sedangkan Syiah, kamu tahu Syiah kan? Orang akidah orang ada yang bercanda dengan kita. Syiah. Tapi kami tetap percaya dengan Quran. Orang tetap percaya hadis. Syiah itu, orang percaya Quran, percaya hadis. Kita yang Islam mengucapkan tak percaya hadis. Masya Allah. Ada juga waktu ini baru berkeringan Ustaz baru di Keduri. Ustaz dipanggil Keduri. Biasanya kalau Ustaz dipanggil Keduri, surat-surat dalam baca saya Ustaz baca awalnya. Tadi lepas ke sudah tahlil atau apa semua, jadwal makan-makan. Imam yang di depan Ustaz itu tanya, dia kata, Doktor, apa kata Doktor Firman Naskar? Saya kata tentang apa itu? Dia kata tentang Iran mengantam sama Israel ini. Kan? Tentang Iran mengantam sama Israel ini dia kata. Apa kata Doktor Firman? Saya kata betul. Iran ini dia punya mazhab Syiah. Ada pertentangan dengan kita punya akidah di semua jemaah. Tapi Iran juga yang membantu Israel, yang membantu Palestin. Iran yang membantu Palestin. Di saat di ketiga, yang mana orang-orang
orang Islam yang mengaku ahli sunnah wal jamaah, negara-negara Islam yang mengaku ahli sunnah wal jamaah, tidak mengumum Palestin. Yang dekat-dekat situ apa? Jordan, ini Saudi Arabia, Yaman, apa semua tidak membantu dia. Tapi Iran yang baru menentang Israel. Iran yang baru menentang Israel. Apa kita punya perasaan? Apa kita punya perasaan? Nabi SAW, Nabi SAW ketika berada di Madinah Munawwarah, ketika orang-orang Yahudi yang bukan Islam itu ingin membantu Nabi dalam perperangan, kata Nabi silakan. Walaupun kita berbeza agama, silakan membantu, silakan. Anda ada masalah. Jadi kalau kita Iran membantu sama kita, syukur alhamdulillah. Jadi apa pendapat dokter punya akidah? Itu terserah antara orang dengan Allah SWT. Kita tak masuk campur. Kita tak masuk campur. Itu adalah akidah kita. Terpuluh. Tapi selagi orang membantu Islam, kita harus syukur. Ya, kita harus mengakui orang punya kemampuan. Sekarang yang seorang siapa? Iran dengan Turki Israel. Yang lain itu semua dia berbisnis. Kau mengaku saudara Islam, kenapa kamu tolong? Iya kan? Kau mengaku aku Islam apa? Kenapa kamu mengaku tidak aku Islam? Kenapa orang-orang lain yang baca sedikit akidahnya dan tidak berarti bangun menentang? Jadi kenapa kita melaksanakan? Oh ini kafir sesat, yang ini sesat. Itu orang punya antara dengan Tuhan. Kau tidak payah kecampuran tentang hal itu. Orang sudah cukup bagus membantu kita Islam. Sudah cukup bagus. Bagi pendapat Ustaz, begitu juga. Ya, saya pun bukan hanya macam itu. Tapi yang banyak yang menentang ini saya tak suka. Saya akan saya terserah begitu. Ya kan? Oh masih kan? Oh aku Islam. Kenapa waktu itu kamu tidak berdasari? Kenapa orang-orang yang lain tidak yang bangun menentang? Jadi sepatutnya kita orang-orang Islam kan kau sudah tahu, kau sama-sama ahli tidak ada sunnah wal jamaah, kenapa orang itu? Itu banyak negara Islam kan? Sebab itu kata Ustaz ini hidup di tanah Arab 13 tahun. Ustaz kata Ustaz hidup di tanah Arab 13 tahun. Ustaz tahu orang-orang yang orang Arab. Aku hidup sendiri, kau mati, kau punya pasal. Itu orang. Ustaz kata Ustaz 13 tahun di tanah, 9 tahun setengah di Jordan, 3 tahun setengah di Maroko. Sama hanya perangai orang kafir. Mana orang bantu saudara-saudara? Kau mati, kau punya hak. Aku hidup, aku senang dia. Itu orang itu. Orang Arab begitu. Ustaz tahu kan perangai orang Arab. Susah. Kita ini mau bantu juga. Kita di Indonesia, kita bukan orang kata karena takut, kita tak takut. Tapi yang pertama jauh daripada kita. Kita ada bahan kali ini kita punya tentara. Malaysia ada tentara, Indonesia punya tentara, ya kan? Tapi tidak digembar gugurkan. Bukan. Ada, tapi tidak digembar-gugurkan. Kalau berkaitan dengan negara, kita di negara kecil. Kita ni negara kecil, dihantam kita sekali habis pula kita. Ikutlah kita punya tempat yang lain yang tinggi berjuang. Kita syukur. Dan kita yang berada, kita doakan. Orang-orang kita doakan, kita doakan. Ya, ada orang yang lain yang doa, kau jangan menghantam sama orang. Syukur itu sudah gitu. Itulah kita punya saudara. Ustaz kita maaf nih, emosi. Mungkin emosi sedikit. Tapi itulah hakikat yang sebenarnya sepatutnya kita akui. Jadi yang baik terdatang daripada Allah SWT dan yang buruk terdatang daripada diri kita seperti manusia biasa. Bila itu